أوهايو هيدي مش مدينة أو ولاية بأمريكا، هيدي يعني bonjour بالياباني، وضيفي هو من اليابان. مش زيارة على لبنان، تصوروا أنه عايش حاليا بلبنان، وهو الفنان يوشي تاكاكورا. Welcome. How are you? Thank you. Good. Good? Yes. How's Beirut treating you? You know, first time when I come here, it was totally different. And then, you know, if you compare it to Japan, there is nothing but same. But now I got to use it in this country and in this town, and it's very, you know, fun. لا شفتوا لقبه دكتور لانه يوشي هو دكتور بالفنون، تعلم بامريكا ومن ثم تعلم بطوكيو بجامعة طوكيو، وحاليا هو كمان استاذ جامعي. انتقل للبنان من تقريبا 6 اشهر، وبقي لبعد تقريبا 4 اشهر. هو عارض بالبلاد كلها ورح نتعرف عليه اليوم بهاللقاء، نشوف وين عم بتأثر عليه بيروت، شو عم بيعمل ببيروت، شو كيف عم بيتعاطى مع الفن، كيف عم بيتلاقى عبر السفارة اليابانية بلبنان مع تلاميذ بالفنون اللبنانية. Japan is such a different country. You came from the country that is the most, maybe if I can say, civilized, regulated, everything is neat, everything is in place, and you came to the place which is the most maybe confusing, the most contradictory, the most, you know, nothing is written, or if it's written, it doesn't mean we have to apply it. Wasn't that what we call a civilization clash? Civilization clash? But which one? I mean, about the... Coming from Japan, super organized, to Beirut, which is completely messy and, Yeah, and but the traffic noisy. Was the best, I think. At the time, I don't know, or like, I totally forget how to, you know, cross the road. You start with the basics, how to cross the road. I couldn't do that when I come here. That was totally different. And then they didn't stop until like they hit me or like, Oh, touch come me. on. So. Come on. بتعرفوا انه اليابان بلد، يعني انا هذا الشعب راقي جدا جدا جدا، رايق، يعني كل شيء بالتهذيب، كل شيء بالترتيب، كل شيء بمكانه. وزيارته على بيروت، يعني خلينا نكون واقعيين شوي، بيروت مش مدينة كثير حلوة، مدينة عايشه، ولكن مش مدينة كثير هينة لواحد يوصل لها من يوم للتاني. حتى يقطع الطريق كانت مشكلة بالنسبة له، مع انه مكان عمله ومكان مقامه يعني قراب على بعضهم، ولكن حتى قطعه الطريق كانت خطره وصعبة لتعود لها. So what's happening? What are you doing in Beirut? I'm doing my works, which is oil paintings, and then that's also the reason I come here. And then I'm spend 1 year. At, since I come here, it's like 6 or 7 months. And then every day I'm wake up and then I go to my studio, which is in Hamra, and I'm sharing with my Lebanese friend. Okay. So you're an oil painter. You have a workshop already, an atelier in Hamra. You're working here. I heard as well from the embassy that you are giving lectures and you are meeting students. Yes. That's awesome. Yeah. I mean, that's also the things that make me like nervous. But I will have the presentation at the 18th and then 25th of this month. At the Saint Joseph University and Lebanese University. لكن بالجامعة اللبنانية وبجامعة ال USJ رح يكون في عنده لقاءات مع الطلاب بخصوص الفن، طبعا بما انه هو he's دكتور بالفن. اذا بدكم معلومات اكثر انا بنصحكم تتصلوا بالسفارة اليابانية، فينا نقول هالشيء، هيك بتاخذوا معلومات، فيكم تلتقوا بدكتور يوشي ساعة يعني بخلال هالجلسات. وهو عم بيشتغل لكن بالحمراء، في عنده اتوليه عم بيشتغل من هونيك وعم بيلتقى بالطلاب. So what really struck you in Beirut? Are you here for the women? Are you here for the nature? Are you here for the food? Are you here for just the contact and the mix of cultures? Yeah, this is the point. The mix of culture is the point that I came here. And then before I come here, like the people in Japan are saying about, oh, why are you going to this, such a country? That's dangerous. And then you know what's happening there. And then everybody say that. But you know, one of my friends asked me, who's Lebanese friend, and then he, who's coming to Japan. Do you know what happened when I come to Japan? Everybody told us about, hey, why are you going to such a country? They had just an accident of nuclear. And then they told me like, but they are living as normal. So the information from the outside and inside is totally different. So that's also the point I found it when I come here. We're spending normal life in here, so. كثير حبيت جوابه. كنت عم بساله انه كنت عم بساله شو جابك على لبنان، كيف لجيت للبنان؟ عم بيقول لي انه مثل ما في ناس قالوا لي انه ليش عم تروح على لبنان، بلد خطر فيه مشاكل الى اخره، في لبنانية بيروحوا على اليابان وقالوا له نفس الشيء، اللي اجينا على اليابان ما كان في حادث نووي صار. يعني فعلا الواحد لما بيطلع من بعيد ما بيعرف شو عم بيصير، وبيسمع اخبار ما بيعرف شو بده يصدق، ولكن اكيد الحقيقة بتكون مرات مختلفة شوية. We're going to see a bit of your painting because this is the most important thing. بالوقت اللي عم نحكي بنحب نشوف، نفرجي بعض الرسومات يلي بيعملها هو. oil، بيرسم بالزيت، يعني رسم بالزيت، تابلويات كبيره، abstract painting. هلا صور بيقطعوا. Is the landscape, the Lebanese landscape, of any interest to an artist? Yes, for me, especially the Jeita caves. Oh. Jeita Gorge, that was so nice. And then maybe if you take some time and then my works and then very carefully, you will find some part in the Jeita Gorge and in my paintings. There is some similar part. You can find it. لكن حب كثير مغارة جعيتا وهيك حب ياخذ منها. But you surprised me with your answer again, because I would have imagined you might have said something about a mountain, something about and that's what I thought of when I said nature, and then you chose a place that is underground, a grotto. Yes, That's quite surprising. Oh yeah, but for me there is nothing but the difference between landscape, I mean, which is mountain, and the grotto or Jeita Gorge. That's all made by the nature. And we also made by the nature, I mean, for the human. So there is a common point for me. So that's why I'm saying that. So are you working right now on new paintings, something you're going to expose soon? Yeah, but I'm still trying to get some place in Lebanon, but I didn't find it yet. So I'm still working with that. But when I go back to Japan, I will have some exhibition. So I will show up in Japan. It's not here. Because we'd be really happy to know that an exhibition that you've done was up to a certain level inspired, or at least done while you were staying in our country, and we'd be very proud of that and very happy for you if you'd actually succeed in doing so. We can finally see some of your paintings. I can maybe give a couple of adjectives. I would say it's something natural, natural shapes, but a lot of colors. So I don't see the Japanese neatness and minimalism in your paintings. What happened? Yeah, but it's difficult to explain. But if you look like 100 or 200 or like more than before, we have a factory and there's a ukiyo-e. This traditional Japanese paintings, and then at the time we are using lots of strong colors and then strong like images. So ordinarily we have lots of like funny things, and then we are not so people like depressed or like closed people. So if you look back, we're like that. In my paintings, you will find it. Are you any type of other artist? Maybe not as, I mean, are you a photographer? Do you write? Do you have? I'm sure you have interest in these things. Sometimes I took photos. Since I come here, I took lots of photos, but I'm not using in my paintings. Okay, you don't do mixed media. No. Okay. But, now these days, lots of people are doing everything, like who made the paintings and then sculpture, and then otherwise they made the movie too. But I'm not the person. You're focusing like that. on your paintings. I can't do anything except paintings. So. Yoshi, I was very happy to meet you. Thank you for passing by EMTV. Thank Thank you for spreading your art vision, knowledge, experience with the Lebanese youth. Have a great stay in Lebanon. Thank you. And I hope you'll go back and say good stuff about us. Yeah? Of course. شكرا ليوشي اللي هو بلبنان لكن لفترة قصيرة. انا برجع بذكركم انه اذا بتحبوا تلتقوا فيه ضمن الجلسات اللي عم بيقوم فيها مع يعني مع طلاب جامعه ال USJ ومع طلاب جامعه الجامعة اللبنانية، اتصلوا بالسفاره اليابانية، تاكدوا بالاوقات كيف تشتركوا وكيف تلتقوا فيه. هو حاليا بيشتغل من الحمراء، وبعد عودته لليابان بعد 4 اشهر بيجوز انه الاعمال اللي رح يقدمها هونيك تكون الى حد ما ماخوذة من عنا، معمولة عنا، فبنكون بمحل ما شاركنا مسيرته الفنية اليابانية والعالمية. شكرا للمتابعة، كان نهار كثير طويل اليوم، حكينا اوف كثير اشياء، مع كتاب، مع رسامين، مع حكمة، طبخ الى اخره. هذا Alive weekend طويل لانه في اعياد. انا بتمنى لكم weekend بجنن وبشوفكم كثير قريبا. شكرا للمتابعة، bye bye.